Nalawe Azali! Nalawe Azali! Ewa watukufu ikao nde mwahudhuria pvani. Sijua izitrongo ikao nde zarihudhurisha pvani. Nende hutowa ligozibi, mwanadamu ikao waye binafsi yahe adjiri mba waye gozibi. Basi Mwezi Mungu adjaanlie, rishinde ritowe ligozibi lini. Amina. Hata ripare gozi djema ritriye harumwa intsi yatru. Amina. Lijue lendese ya maesha yatru. Amina. Na wana watru na ya leo na ya meso. Hazizo risimwira mtukufu, uprezida watru, bwana Milter, ajabuwe kama kawaida, zitrongo zatru zini. Bravo, bwana Milter. Comme vous pouvez le constater, le SG de l'Union de l'opposition qui est là, Monsieur Youssouf Saïd, vous le connaissez, mais il vaut mieux que je le rappelle encore une petite fois. Il est là à la place d'Aix, accompagné de... Nous allons suivre le discours de Monsieur Milter. Ka Mwenyezi Mungu hamba mndru na uze zumbe zahe. Kaizo, mndru na uze. Haya, shefa taranzi, ngene neno mdogo. Al-Fatiha. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف فعل ربك بأصحاب الفيل؟ ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Daula haki. Daula haki. Daula haki. Ngamdjo samihi ba tsi mbali ka usiku wa leo inu, wo usiku mahususi. Yaho warakaniyo. Harumwa 22 heures, emwananyasi Djanfar hanipara. Izo nde zililizao. Harumwa 22 heures, Djanfar hanipara. Mwananyasi Abdou Said hakapvo, Na mwananyasi, mwana wangu tsena, uparwa Sidi wa Shindzuani, waka apvo. Hanipara. Harongoa amba, ewe nde président militaire. Tsamba nde wami, amba ntsi utsaha. Tsimwamba ukaya, ngaridjo wonana kamngwapvendze. Hamba eza nipveleya hunu nde wawe, ngeri hadisi. Tsimwamba ukaya ngaridjo wonana, insha Allah. Hanamba ka kayiri riwonane ye djumwa. Pvangu tsimwamba ka ye djumwa kayina humkinishiha. Ba ngamfanyo hazi. Ne mahadisi yangu ndami na wewe, mahadisi muhimu. Karina udjuwa uyaunguwa. Kayiri riwonane mfumbili. Epva le mana mbwene mfumbili ndi. Ili, djeli kenda sina epva na rumwe manifu, eka tsifanye mahadisi yangu ndami naye. Mwananyasi Djafari, hanambia ukaya, ikaya, kudja kubali wani recevoir maudu djumwa, yapvo kuna uniona tsena. Izo nde zilindizao wa Komori. Eka karidja onana maudu djumwa, apvo kuna uniona tsena. Hauka nge bila onana nasi walo Paris, hakaza imwe iyo. Pvo rendelea na mbirongozi baina hangu ndami naye. Karidja wafikiana ye djumwa, karidja wafikiana ye mfumbili, sha karidja mana. Hata 2 heures du matin, ze habari zidja ka Djafari hafariki. Donc, yo nde mana nimwambiao ni ka ngapvo wakati, Mwenyezi Mungu amba nguyo rifanyisa mtihani. Na mwangalie mwone. Izo nde ra nne. Allez. Mwenyezi Mungu arenge kodi yahe. 49 semaines. Il est là, le mascotte. Il est là, le mascotte. Il dort, mais il doit montrer sa présence. Il est encore là. 49e fois que le bébé mascotte de Daoula Haki est là, avec sa maman. Kadjaka mwade, kadjaka na madogo toko yontsi, sha hamba hadja riwonane rihadisi, heze mbwana zatru zinu, Mwenyezi Mungu arinike taratibu yahazo. 2 heures du matin, Mwenyezi Mungu hamtamani. Epvenge, omfumo rakano tsimwambiani ukaya, pvanu ngarendao, rafanye mwaha le 24 mars. Apvo iyo, tsi wakati windji, hulawana nesa Mwenyezi Mungu, yadjo kandza towe le djawabu lahahe. Epvenge, haina mbwana ndo wafanyao, wandru udjuwa wakati wayandisao, sho wakati yo ndo yahise, yeye udjuwa mdzima. Nenye udjo djentsi zaka ngudjuwo, yapvo nge harimwa kufuru. Hakapvo kudjifanisa na Mungu. Mwenyezi Mungu ndo udjuwa katendo, mbwana ini djo kauhisa. Yo dalili tsa yo ngamwonao. Haina hambwa kande udjo trende, apvo ngamwesheleo mwananyasi, colonel, yaka mwale bundjiliyo, wa Shisalimani. Yaka mwale bundjiliyo, ya roha, ya sabu badjanani, horedjei Mwenyezi Mungu yamtamani. Ngamwesheleo mwananyasi polisi, yaka mdrotru, ya roha wenda Ntsudjini, yenda yawaona, horedjei lapitali ya Ntsudjini, Mwenyezi Mungu yamtamani. Inu piya, yo mitihani Mwenyezi Mungu yarionisao, ya ili, yaone daraja yeshe imani shahatru. Enga ridjo ulemewa, uka rina ulemewa. Emlemewa, uka mdjalemewa. Emlemewa, uka mdjalemewa. Haizo, narende. Nasi, kaitsina mndru tsoko yontsi, rimbesho mhono wa shanga, hauka le shanga linu, lo lahatru sontsi piya. Haina mndru kutsodjo djile mwananya mhono wa shanga, hauka Djanfar, est l'homme d'État. Ibrahim Khalid. Ibrahim Khalid, est l'homme d'État. Eka mndru waswili daraja l'homme d'État, wo katsina mdji mahususi, katsina isiwa mahususi, katsina ndrongoo mahususi, sha wo mndru wahe masiwa piya. Wo mndru wahe dunia piya. Donc, yapvo wafati uwo, wo watru sontsi piya. Ngapvo wandru wadjo hamba ukaya, ayi, ewa tsomba wafiwa, pvaka uremwa miziki pvala. Naam, ngamdjo udjibula, mdjibuni, raha redja roha pvanu, mdru yapvoze le suala. Ye kadar, ye kudura yo ya Mwenyezi Mungu. Ze ndrongoo zilizanisa, shinde shambo shiko paro wandru, ila tsi miziki, ila message pve wa wandru wadjo hudja. Sha miziki eka ndo uremwa pareni, miziki uremwa la salle. Sha inu, ila message, ili wandru watru wahudja. Wala, kari e miziki ila itilwa, yetsedjo kahonisa ukaya, o mswiba karitsina. Eka kadjatilwa, tsidjo kahonisa ka ngasina mswiba. Nitsidjo wonisa, nitsidjo ka Moroni hatru bali. Epvenge haizo, narike madhwamana sontsi pia. Haina mndru nakubali ke mbwana inu yo yahe. Haina mndru nakubali ke mbwana inu yo yahe. Mndru atsilewe mndru. Mndru atsilewe mndru. Haina mndru nadjihisi, ukaya nde mwinyi ze ndrongoo zinu. Hauka ngamwishiyao. Djafari, lera nne bayi, nguharenge. Epvenge apvo. Usiku wa leo inu tsamba undrongoo ngo mahususi. Nyi wana hangu mlo pvanu, ne mabani hangu, no wanashe wangu, no wananya washe, mndru atsambe mze militaire, mndru nadjiwaza yeye ndo handani. Hauka karitsu amini ka ngadjo wa irohe pvanu. Izo ridjo hama ndo ka mndru atsikufuru. Mndru atsambe aliswa sumu, hau hako madjau, hau hako mandjau, hadjo lawa mwa udzima wa Mnyezi Mungu. Narikubaliane iyo, ka indile mitihani, Mnyezi Mungu yarifanyiyao, ili yaone daraja sha imani shahatru, sha Athumani ngudjo mtowa tsi yale pvanu. Amina, amina. Ngudjo mtowa tsi yale pvanu. Hauka pvo wema wala wao, kadhalika wayi. Pvo wema wala wao, kadhalika wayi. Ngamdjo ndedje pvo wema wala wao, kadhalika wayi. Mnyezi Mungu ngudjo mtowa tsi hale pvanu. He namna tsoko yontsi, namtowe, ba ngwedi kweli lemewa. He Mnyezi Mungu. Karitsina ufu kakesa wo bwana Mungu. He Mnyezi Mungu. Kadjalewa mrekesa wo bwana Mungu. He Mnyezi Mungu. Wende waliswalikisha neze ndrongoo zinu. Ridjibu haraka bwana Mungu. Ridjibu haraka bwana Mungu. Haina mna tsoko yontsi udjo ufanya, no umtowe, umtowe bwana Mungu. Ba ngwedi kwe wazade wanu, walemewa. Na ukadjalewa mrekesa Mnyezi Mungu. وما على الرسول إلا البلاغ المبين. وما توفيقي إلا بالله. Sito. Hau, sito. Ewa, watukufu, risidjuwa hasontsi yatru ka ridjiliwa riparwa. Riparwa no wafati mili midzima harumwa Ikomori yo kamili. Nde bwana yatru Ibrahim Halidi, ngudjana da, au leo da anakiliha. Na mwananyatru Djanfari ikao anakiliha harumwa ukuo wa jeudi ushelewa i vendredi. Vavo, nisi profite nimwambieni huka, risimswaliya mwananyatru Djanfar Marseille pvanu, Saint-Pierre. I mardi, ini djaovani, à 13 heures, yaani 1 heure, aswaliwa hunu Saint-Pierre, kila tsudjaaliwa, aje rimswaliye mwananyatru Monsieur Djanfar. Vavo, risomwira mwananyatru Batu Grefa, Monsieur Grefa. Gava, Gava. Aja alaguwe. Monsieur Gava. Inamna zitrongo zinu zaidjiri harumwa mafati yani yo maili. Gava. Gava, mwananyatru Gava. Aja releze ufati wa Ibrahim Halidi unu na Monsieur Djanfar, ha lugha ya Shikomori, ivo djerire mwananya wangine aja releze ha ilugha ya Shifarantsa. Haya, tafadhwal, mwananyatru Gava. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. Ndezila président militaire yarongowa uka wandru kwadjo answi Mungu sha, wanswi Mungu ndeka wandru kwatsona ze ndrongoo uka apvasa hata esumu itrilwa harumwa jirikani ngazipvehwa omanga. Na mndru tahadhari haina mndru yakena mba ga, na utahadhari mndru wa serse, homniko muhono sha mndru nakena produit ya uhosa muhono. Ba rika hudja ha Ibrahim Halidi yaka ufa pvanu tasi. Mngu ngudjo mrehemu. Ridje rihundre hadisi ya ntonto, uwo sumu nde yamuwa, yamtowa ulemenguni. Ntonto ho Ntsudjini. Ridja rihundru Djanfari, harumwa sumu zungoni hahe hata ntsihu 20, Mnyezi Mungu haka udja muhatimishe juzi. Nge ridje rione Haruna, haka Bundjilioni, haka Urohapvo, yende yakaze pvahanu. Apvo nge naridjuka le gozibi lahahe lisali lanyisiwa litsambulwa, lifanywa malalao ngarirumiyao. Sha izo nambao kayiri hufa emashishiyo, rahana hufa ematso, ka mndru rambiyo haono wandru warambiyo. Sha ika hufa ematso kuna uono wendao. Le katsa lisa likaziwa, Azali, ramba ngena yaho wa 15, risa ripvirize nne. Insha Allahu, yapvo ribakisha 11. Naye holawa, ngudjo lawa. Amina. Apvo nge, namrudi nipveshe marahaba, na wala wandru ikao waroha, hapvasa ngwaondo hidja, insha Allahu, ha uhandza riauni Abdallah mwananyasi, riauni Ayatullah pvahanu yaliyo, riauni ze roho zahatru. Sha na udo tahadhari uka wandru warwe sumu, mahususo wendji ngasi ndasi nao pvanu. Apvo nge, iyo apvo ndo pvahanu nakandza nambe uka ha utahadharifu, insha Allahu, Azali haisa hafu ho winguni, sha apvasa inu unu tabaruku yahe mauti pvwa yahisa imzunguliyao. Apvo nge tsika ukazao, ntsina hwanda ha wakati mwindji, uko utsoka daula haki. Daula haki. Insha Allahu Taala. Merci. Ewa, risimkaribisha mwananyatru Omar, ikao ala harumwa mdji wa Paris. Mwananyatru Noël pvendza halisali harisi Marseille. Ikao kula hidja wasujiviwa na waye. Mwananyatru adja rive i version en langue française. Ile pare wandru waelewe zaidi, zaidi zindrongo. Haya, tafadhal, Monsieur Omar. Salam alaikum. Leo karina ununia, mana ngasi harumwa msiba, ngamdjuao eheli yatru ya ununia. Wa ima kabla redjandisa, ndo pveha omhono wa tanga wahatru, osoni mwa ze fami zafiwa, ze fami zo mbili. Mwenyezi Mungu yarehemu emadhwamana waili wanu wafariki. Mwenyezi Mungu yawalaze wema, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mes chers compatriotes, le 28 mars 2019, l'innommable s'était produit aux Comores. La dictature a tiré à bout portant sur des compatriotes parmi les plus illustres. Ce jour-là disparaissaient sous les balles du régime criminel d'Azali Assoumani de nombreux Comoriens, à l'instar de Faisal, de Moutou, de Salim et d'autres personnes. 3 mois plus tôt, tombait le jeune Gazon, froidement exécuté d'une balle dans la tête, alors qu'il traversait tranquillement les rues d'Ikoni. Des morts par balle, il y en a eu d'autres, hélas. On se souvient tous de la tuerie d'État à Mutsamudu, où Azali Assoumani, prenant son propre peuple pour ennemi, a tué à peu près tout ce qui bougeait, tel un chasseur devant ses gibiers. Nous avons alors déploré plusieurs morts, dont celle d'une jeune fille de 8 ans, retrouvée ensevelie dans les décombres d'une maison en feu, bombardée honteusement par une armée criminelle, irresponsable et indigne. Nous avions alors tiré la sonnette d'alarme. Nous avons condamné ces assassinats. Nous avons refusé que nos frères et sœurs périssent tous dans des conditions aussi brusques et lâches. C'est alors que nous avons traqué le bandit Azali Assoumani. Nous l'avons persécuté, nous l'avons harcelé. Nous l'avons pris à la gorge. Les exécutions sommaires ont cessé sous notre pression. Malheureusement, les trépas parmi les opposants se poursuivent quant à eux et la sinistre ascension des assassinats également. Les opposants au régime ne meurent plus par balle. Ils meurent tous, étonnamment, dans des circonstances nébuleuses d'une mort subite. L'exemple du colonel Harouna est édifiant. Il se trouvait dans une réunion de l'opposition la veille. Le lendemain, il a été retrouvé mort. Aucune autopsie n'a été pratiquée. Colonel Harouna a été inhumé en toute précipitation. Personne ne sait à ce jour de quoi souffrait l'ancien militaire. Un cas qui n'est pas sans rappeler la mort du colonel Arifi de l'île de Mohéli. Il a été frappé d'un accident vasculaire cérébral. Puis ensuite, il a été abandonné à El Maarouf où il succomba quasiment sans assistance, dans une indifférence qui dépasse l'entendement, tant le colonel Arifi, puisse Dieu le pardonner, s'était donné corps et âme pour la dictature. Dans ces conditions, comment ne pas s'interroger sur la mort du regretté Mohamed Djaffar ? Il était l'un des plus grands défenseurs de la nation comorienne. Il s'était dressé, comme vous tous, dans la lutte contre la dictature en cours aux Comores. Il était l'un des principaux leaders du mouvement Ndzuani en marche, et c'est en cette qualité qu'il s'était rendu il y a peu en France, où il discutait il y a encore quelques heures avec notre président militaire. Et voilà que nous apprenons, stupéfaits et endeuillés, sa mort soudaine et affligeante. Puisse Dieu accueillir son âme avec clémence. Ce tableau, chers compatriotes, est particulièrement sinistre. Je pense à ce jeune homme connu sous le nom de Toto, originaire de Ntsudjini et ancien garde du corps de l'ignoble Farouata Mhoudini. De retour du travail il y a quelques jours, Toto se sentait affaibli. Il décédera peu après, non sans avoir indiqué au préalable se sentir mal après une boisson prise lors de son service. N'y a-t-il pas là, chers compatriotes, matière à s'interroger ? Quoi de plus suspect ? Mes chers compatriotes, je vais vous parler à présent de cet ancien Premier ministre Ibrahim Halidi, jeté en pâture par ceux-là mêmes qui n'auraient jamais dû cesser de le soutenir. Atteint d'AVC, malgré son passeport diplomatique et les demandes incessantes des familles, Azali Assoumani refusa, par le biais de son odieux ministre des Affaires étrangères, de procéder à son évacuation. Il a dû être transporté en kwasa-kwasa, tel un vulgaire personnage, à Mayotte, où il est décédé, hélas, aujourd'hui. Dieu le garde en paix dans son paradis, Inch'Allah. Mes chers amis, il est évident qu'avec ce régime, personne n'est à l'abri. Je vais formuler ces quelques conseils du plus profond de moi-même à destination de mes frères et sœurs militaires et de tous les compatriotes susceptibles de côtoyer les tenants de la dictature. Faites attention, chers amis, à ce que vous avalez. Azali Assoumani n'est pas votre ami. Ce qui est arrivé aux uns peut toujours arriver aux autres. Prenez-en garde. Je finis par cette anecdote saisissante. Ramalan, qui est un haut gradé de l'armée, soutenu par Madame Ambari, honte à elle, aurait ouvert un magasin à l'intérieur d'un camp militaire où il vendrait uniformes et autres accessoires militaires à ses hommes. L'État comorien n'est-il pas en mesure d'habiller ses serviteurs qu'il malmène tant ? Je demande aux journalistes d'investigation de notre pays d'enquêter sur cette histoire. La lumière doit être faite. Mes chers compatriotes, l'Armée nationale de développement, à l'instar de l'État dans son ensemble, est devenue une véritable jungle. Seule la loi d'Azali et ses nervis s'applique. Les lois de la République sont mises en quarantaine. Le Comorien est heurté jusque dans la profondeur de son âme. Une situation qui ne peut plus durer. J'appelle à un soulèvement populaire. Le Comorien doit prendre son destin en main. Azali Assoumani doit partir avant qu'il ne soit trop tard. Chaque minute qu'il vole aux Comoriens en se maintenant au pouvoir est une véritable bombe à retardement. Le compte à rebours est lancé, ayez foi, chers compatriotes. Le scélérat Azali Assoumani ne saurait avoir raison de tous les Comoriens et de leur volonté à en finir avec la dictature, les crimes et le vol. Je vous remercie, chers compatriotes. Mpaka daula ya haki. Mpaka daula ya haki. Merci.